tali Paulo bweka kulenda abantu bonsi batalira asenchira y'obwegeno iga abana banyasaye gento kende mu bwente komanya wikobo muntu or understanding, a man of understanding, man with a pitch wikobo maremu buna abasomba banyasaye babeta baremu babo Gideon bagatoboa ase safari lakini otabetye maremu nabera akoberegas abana banyasaye wikobo muntu ore loyal to your God, obe loyal to the church and the brethren. Biblia ngakio teba Saburi 23 verse 1. Hebu sisi wote tufungue Biblia zetu. My Bible and my Bible. Oh, what a wonderful. Saburi 23 verse 1. Omanene no morisione. Tinkore merwa kende. Hallelujah. Ningoro morisio ito. Omanene no morisione. Tinkore merwa kende. Igaye buno morai abana banyasaye. You need to trust upon the Lord. You need to trust upon the Lord. Weikomwegene nande keroro morisia obo morisio muya tobo morisio koristi ngondi nande wachibeka masakume tobo morisio watebanga nechi ngondi okorisia lakini burayo bumbori koroka na sengo asore. So you need to be serious asemere muyango ya Nyasaye. Hallelujah. Iga abana banyasaye igontagete ntebe iga bantu mbara babere ndagete torigererie ayabuno morai obwanto manyegoro y'abantabwo toigorange getabu ya 30 John dirube lya gatatu lya Yohana 30 John chapter 30 John verse 12. 30 John verse 12. Biblia yangu kwa nerere ningependa msome hata Biblia ya Kiswahili, msome hata ya Kisungu, msome hata ya Kikisii, hata ya Kijaluo. 30 John. Demeterio obere irukirori n'abantu bonsi nekene kenyene inga no muyare na intuboigo. Amina. Abana banyasaye omorai okwane irabu muyamono ngakimwaigu nando omanyekaine n'abantu buya ngakimwaigu akoroku Demetreo oyonde narabu abana banyasaye ntagete nere tomanye norori oyo iga abana banyasaye igo nabatebi ingase Biblia tubwata abantu babera abasacha babere bagokwaneka barenga barayi abasacha ababere n'abange bari lakini kefungo natatosome neke ekuna abatebi 30 John chapter verse 12 30 John verse 12 osome okore ogende verse 9 yarete banga I wrote to the church but Theotreve who loves to be fast will have nothing to do with us. Nebana se kanisa abaraimbaye bakuganikoba number 1 keregento bakuganio babori egento kiamenya gokoreka Parisi ambaye bakweroka number 1 yani batara asimura kende ngagokoreka iga abana banyasaye intubuna barayi ntogwenere tikoba buno musacho yo orekoro kudioterebe korende tikatoba bantabaya buno musacho yo okorokwa Demetrius. Hallelujah. Ne abana banyasaye nabe kere yesagocha egente kanene mono kera ligerigwe ngento kimomanyete
amalieta gakurangeria marieta gakurangeria marieta nimbeo igontaete gukura iga abana ba Nyasaye kero gosome gitabu kiemereng'anio Proverbs chapter 22 verse 1. Bibelos ngokwanere igoro yoborai igoro buna marieta ito tugwenete ko ya tiga agendere ko bamaya tito yabeka berioki togosali erieta agamocha tokogenda sugusu erioki igorigo tubwati na togenda ndonzi neba irianyi erioki erio igorigo kanjira kogenda nkelinga turenda marieta ito titosalia marieta tokore mirimo ya Nyasaye kere mubaso. Proverbs 22 verse 1. A good name is more desirable than great riches. To be esteemed is better than silver or gold. Ngerieta rigiya igorire direki igorire rieri igori mono kobua obotene nkubonde bwensi. Iko watu ambao wanachisivu ya kwamba wako na pesa mingi kwa benki, kwa mifuko, kwa mpesa, lakini majina yao yamefanya nini? Yameharibika. Kwa hivyo tutengeneze majina yetu yawe mazuri, tusiharibu, tukiekwa kwa kazi tufanye na tuombe Roho Mtakatifu atuongoze kwa kazi ya Bwana, ili tutakapomaliza kazi Yesu atuchukue tuweze kupumzika. Kwa sababu abana ba Nyasaye no isoro some gitabu kiaba Korinto Paulo ngotebarenga anachikaza igakomenyoka ligereta atagosiekereru nyuma arande iri abantu abange baonchokire. That is a good example of a good leader. Ingekero kominyoka to minyoko tegosira korende naye nyorere libagara lia igorongo ekefunge kyo ate baba Korinto kelike mwenda mwesomere gonta etembae mbae a chapter digera mutachisomea wenyewe wakati ambapo muko na wakati. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Basi fungu la mwisho ni Isaiah chapter 56 verse 10, na ningependa vijana ikiwa mko hapo msimame juu ili mmoja wenu atusomee. Iko kijana hapo? Isaiah 56 verse 10. Yeyote yule ambaye ako na Biblia? Isaiah 56 verse 10. Biblia inazungumzia juu ya viongozi ya kwamba tusiwe chisese chinkuvu chiri chianje tebogondereri nande chianje tekoria mono mumanyete sese nkubu bolio yomino no manyete sese nkubu. Are you one of it? Toso mango tukolero Isaiah 56 verse nga kibibilia oteba abarendi babantaba igo bareme uko bonsi piti bari nokomanya bonsi nigo bare chisese chinkubu chitanyare gokoga igo chirairense
bancheteki n'abalisia boigo nabo bakoreteki bono nebekambi bande nabo konyora mbayo nechaye bakare gotora abande igo bagateneine echiro lakini tiga Nyasaye twabere nanda atokonye tutenene buna baraya baya asobo Nyasaye Yesu gocha amalieta ito tarema asege tabu kerekieke kiobogima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Konye kure no mogoko kwani omosani konye kure no mogoko tene na igoro. Haleluya. Basi tungependa kuomba. Iko sisi wote ni viongozi. Ikiwa wewe ni pastor, ikiwa wewe ni elder, ikiwa wewe ni mtendakazi yule yeyote, umepewa jukumu kufanya kazi ya Bwana jinsi inavyostahili. Kevin, ama sio hivyo baba? Ni hivyo. Basi kila mtu atende kazi jinsi anavyostahili. Titoba abarai bako ira chisese asata gwenereti. Bako ira chisese ostingondi. Tingondi asata gwenere. Igotolendeki. Tingondi chiango. Tia Nyasaye. Tokoroborai faithfully. Buna first buna gitabu kia ba Korinto 1 Corinthians 4:2 egotebange kikigirigiri mono kurwa sabarai batokenga na begenu bakoreteki vale tiga Nyasaye tosenie na anda twaliganie asenge nchugocha kwa Yesu Kristo eliakabere. Pastor nchiaku ninki oramentera igoro yoborai ekere ngochigokoro gusaba mongere likon ose nchugocha. Basambia bana seriyo asugwele kuya twensi pini kotra barai your leadership ngomekire impact abantu bande ekale kola abantu Nyasaye wasabali ba we familia yao ngo experience yenga ameguswa na Mungu uongozi wako unafanya katika njia sawa. One scholar said if you are leading people waikukora abantu ubarae oikuri rimae gonyanga ki na abie kule atanga you are just taking a walk osukora abantu uri rimanya abantu barwa wange manga you are a good leader iwe umora yomuya ubata abantu abange bakubwati aya ngubwati wole ego kubwati wa imintingo baraibo bro buyara ngo tamwa oraibo iboro bubi gotoya si piensa tu anjire no moiko machanu tobe abara ibaraba ya nando boigo Nyasaye na to engeria yobogima bokanga ndakali mewosa omali atujugosira. Amen. Basi tuombe. Wonongo chitorigo saba ningependa tuweke fikira zetu kwa maombi. Barenga bao tenga tiganya saa tokonye tobabara yabaya digere tonyoro bugima bwakane na kare tigango tusabe tata Nyasaye twakubakire na kogotogia asenge nchoro mwegenu asobugima bwaito omonena nigo gwatumanyete nebekire twarenga chinda cha aba mama baito bono gwaturaire kwaira abana bao ebyegwa mbalimbali kwabekira abande babarai ase kanisa yawo enchanu omonena stoko ganda bugeka no kugani kwao wetero borai bwaito twasabira kwabira kwebibe moneno tusenie osisenie ne chinka chaito nande otwaliganie asengenchi yogocha kwa Yesu Kristo eliakabere osenia abarai bonsi barase kanise ase kambi ya nyamiobo moneno bakonya
Lisia Bones, Pastor Bworogongoro, Abadikon Nabadikones, Abaraibaba Sai, Abangina, Nabaraibande Bones, Tutara Atura, Aenova Magnete, Tuasabile Bakore Meremuyao, Bunebwenerete, Vauro Keredina Babalia Batara, Yi Asemeremuyao, Ligare Babakinio, Monano Ito, Agako Meremeye, Nigere transitional, Emeremeye, Igega Netie, Abanta Bake, Agako Garekira Bagotuvaruro, Vaire Libagerio, Negasia Kemotu. Bono Tokonyo Moneno Ito, Tova Bege Nua Semeremeye, Titova Abanto, Batalia Bege Nua Chinchira Chionsi, Omoneno Tokonye, Ekene Ito Getokonye, Nande Yeso, Ligere Tokini Abange, Ekere Yeso Gochabwango Igoto Irenka, Gotimoka. Bone Kretora Ganderera, Namanganande, Asekambie Goikatua Korire, Tuasabiro Moikomo Chenua Turae, Nausenia Bategara Ribonsi, Bekambie, Chinsi Nyenye Chiense, Nabonsi Abaribara Igua Manganaya, Tuasabire Nkoreye Mo, Inyarike Kogochorae. Aserietaria Yesu Kristo Motoria. Amen.